ngasi di chicken ngau na tauri ada hojik thau se sare hangam thau lo bani ko do hangam thau se adum khara yam na lo re ado jik kana to bo rage thong bo jarage ado thau se sar matung ri hana badai ne sigi tejpata se hap jarage ko thau sa ba sida ado ka kana using sa kana magas lo jare ko using sa mate magas lo jare ado size kaya tawraga hapsarani using saase aduga ai jira sama hapsarage aduga hojik jira pukhairakpa je sigisida tilau ama lojai tilau se hapsanjarage si yumda sujaba jira ga phadigom gani ko mix tawjabado adu sama hapage agar sisina akhoi gi machal do adu ni ko adu ai machal do sama hapsarage sijo ana si tilong je kitang kano osalak pa kitang mai ping pinat ping ngai ki do kitang osalak pa gi se sigi za ai nang kano hapsan jarani tanam je khalo jare mapum ani mu adu gi do hapsan jarage sana masuba singa tang ngoro kitang munjalak pagi do adu itu da ai chicken hapsan jarage ngak tang ni wali hojik tilau ga kai no ga je khara munjale ko yana ni du na ai sida lai re chicken je ai chicken hapsan jana ba tong jarage chicken je hana ai thum ga to laga kai no tong jare ko ha thamjara matung da hojik se hapsan jare sida sing lai jare ko ai sing jap jan jawra ge je sing je mapum ama ka no ma log jare ko mapum ama hap jan jare si chicken je khar kui na ngau jage hoji bau di mahi tholak tri ko ama phajana mahi kangjen bo ka na to ga khar kui na ngau jage mai je medium hit ta tawraga hoina ngaujage ngakang chicken je kupaga thamjage ko mai hi je kana tawra su pulang na bai nga hauji am gi ngage amain tawge na mai hi khara the ko aro phajana kangjale yara ni masa da ta san male ko chicken je ana ta ai kai hap ka do ya thamjale ge sida ai ra machu hapsan jarage ko machu je sama hapage ti marak se hapage thau gi marak se ko kita ngong no bagi chili flakes ne ado si ju sama ani mu hapsan jarage na marak se ka ngoi kana tawrage ya ne si ado se tomato ama lojare ko aina kano se khamen sin ba se ado si je hapsan jarage si sanam aina mapung hapsan jage dore ko sanam je ahum hapsare when sanam je smaina to boda ngau boda chicken thong boda gumba sanam yaw boda sa ba su pai ko asang ja do hau so hawe ana chicken thong bo gumba chicken ngau bo gumba da dum hapsai ko awa sa ba su adum hau bogi do hasang ga su pai na sain to kan dum chicken kana sanam se mapum ta ja ba si average ki chili masala do ne chili kana color oi ba chili do adi do si sama hapsara ge hore machu ju phajana ba sa ba da hau na ba singa ngorani do rai hosi alu hapage
ꯑꯩꯅ ꯑꯂꯨ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯤꯗꯤꯌꯝ ꯁꯥꯏꯖꯀꯤ ꯑꯂꯨ ꯑꯅꯤ ꯂꯧꯖꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯆꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯦ ꯍꯥꯎꯒꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯤꯀꯟ ꯇꯣꯠꯄꯗ ꯊꯨꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯥꯃꯁ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯈꯤꯇꯪꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯁꯤ ꯆꯥꯃꯁ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯆꯒꯦ ꯋꯥꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯞꯅꯕꯀꯣ ꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪꯅ ꯁꯤꯁꯦ ꯃꯩ ꯂꯩꯊꯔꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯉꯧꯔꯒꯦ ꯃꯈꯨꯝ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦꯀꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯐꯖꯅ ꯃꯨꯟꯖꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯁꯤ ꯑꯋꯥ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯁꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯗ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯍꯦꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯖꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒ ꯉꯧꯖꯈꯤꯒꯦ ꯃꯨꯟꯗꯤ ꯃꯨꯟꯖꯜꯂꯛꯑꯦꯀꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒ ꯉꯧꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯤꯀꯟꯁꯦ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒꯦ चिकन मुल्ले चिकन मसाला खर हापगे चिकन मुल्ले को अदुना मसाला खर हापनी सी एवरेस्ट की चिकन मसाला ने को अदु खर हापजरे दुगा फदिगोम हापजनजरगे दुगा मुथलगे फदिगोम हापजरे सोडियम फजरे चिकन से चान तौजरगे यारे चिकन से लोसनजरगे हौजी चिकन ngौब लोइजरे को चानब तौजरगे से लेजरे चिकन angौबजे को दुगा सिदना तिलौगा उमुरो अमगा हौजी मागा चानब सेम साजरे अदो मयाम से सुमाइना थोंबियो अदुम हावबने अदुगा आइगी चैनल सिबु सब्सक्राइब तौबिरिबा खुदिमक्ता आइना मयामदा थागतब फोंदोकचरी अदुगा मखा तानासु आइगी चैनल सिबु दुम येंगबियु आइगी चैनल सिबु नुंसिबिदुना सब्सक्राइब तौबियु लाइक एंड कमेंट सु पिबियु अदुगा आइ मयामगे मथंग मथंग अनौ अनौबा मयाम अमा अदुम मयामना कमेंट्स हाइबिरो अदुगा आइ मयामगे दमक्ता अदुम थोंजरके